زور نايمة. السلام عليكم ازول ازول نادية ناد ازول فيروز ازول ابراهيم. Bien sûr, Linda. On est toujours à la cuisine. Vous êtes... Oui, bien sûr. Salut Flora, salut Nadia. Vous plaît, oui. Elle écrit quoi? Donc, on est toujours dans la cuisine. Annech. Annech, sortez-la. الحمد لله. لنقني انت ريسينا الكوزيت. تشوفي لي كومنتير. سالو بيل فلورا كومون فاتو؟ وي سا فا. Ezoul la comte Ezoul, ma belle c'est flou ta caméra. Yeah. Bus femme cabine. Non c'est le filtre. Non maman c'est le filtre. Oui, tu le disais. Ezoul le wen, voilà, tu le disais. C'est vrai ou pas? Ouais, mais en fait... Azoul, Azoul, salam alaikum, Sultana. Azoul, Lila. Je crois, ça va, Soula. Ça va. Azoul, Sandra, la salama. Alhamdoulilah, Naïma, tu es là. روح كي روح تغني روح روح زلت روح الزولة بيبا سلام ينام نكوني انت انتريسين مليح الكوزينت لاقي انا انتريسين الكوزينت ديجا تفهمت هاد المورال نا شوية أبراغد سامي متاع أتطلق البومبا. أزول رشيدة سلامينين. أزول سلامين ما رشيدة. حسين بصراوي سلام عليكم. أزول إليسيا سلامينين. سلام عبد الغني الزوله كيسا الحمد لله ليلى ليلى السلام عليكم الحمد لله ليلى هاد الخدمتي راميسو وليديا هاد الخدمتي راميسو دون بابي بونسوار الزفلان زولا عمال عسلامة الزولا شافية شافية عسلامة ينام الزولا مراد عسلامة الزولا رشيدة الشغمون عسلامة جميلة الزفلان عسلامة نونير كلي مرحبا بكم الله يسلمك ليديا ما عاش تخمع على فيديو ولا نخمد اللايف ولا نحوج من السنتيزان قاعد يشوف نخدم une pâte spéciale spéculoos voilà le gâteau. Après le gâteau spéculoos voilà après du mascarpone d'abord une crème spéciale spéculoos voilà là tu gagnes intéressant la cuisine ta aimé là tu gagnes vraiment la cuisine tu es trop chaud tension نكوني نتكويزيني لا لاشي تكويني لاشي تناول نار عزونا ميلي يوبا سلامة دو لا كريم شانتي فوالا
Attends, je vais t'acheter une fille qui a besoin de se faire le gâteau nier. Du lait pour qu'on trempe le. Il y a un autre le moule en quran. Autre le moule. Il y a un autre mardi le kissel. Autre mardi. Après, il y a un autre mardi le moule. Autre mardi le moule. Le carré noir. Ça va, alhamdoulilah. Zo, la salama. سلطانه احنا درنا خبز محشي في زيتون شوربه بصحتكم سلطانه انتما دائما رمضان عندكم شفيمات سلطانه ارجو اليوم نديركم تيراميسو سلطانه ادخل مع الكاس لا كريم شونتي لا كريم غاتو سي دي سبسين فلاس لا كريم غيتا اختي زوديو سي زوديو الزله يوسف على السلامه الزولة ريما طلع روسات سبيسيال على قد نهقيتوها لي روسات سبيسيال رمضان ان شاء الله نهقيوك لي روسات تاع الحوايج بلوس دو جيم ميز امي سي فو بلي نخدم الكاس لا كريم ان فير دو كريم شانتي الكاس تاع كريمه الخفق شكون نديني على لو كاين يخدم نست ملالين وحمل غراتي ملالين وحمل غرا الريحان تملالين صافي ندخل لا كريم يا با دو 250 غرام ماسكاربون وتيجوز اسمع شويه لي كومونت جي في تو ازو فيرو سي او زوديو انجيلينا سنتر كوميرسيال دوميس جوج دمال نسق في في ولا فلورا Azou Firouz, Azou Farida, Fafa. Salut Farida, c'est le meilleur. Salut Firouz. Azou l'œuf, Marie Lopez. Azou le Marie, c'est le meilleur. Bon week-end. Déjà, il y a deux samedi. Voilà, Djoub, le Djoub. L'arabe, il y a ce mal, le Djoub. Mais j'aime bien faire ça. كتي دي سوريين مي جو من بعد غادي يسقي ديك واحد طروش ندير لي وي سا باس ترو فيت ترو فيت ماري لوبيز والله نروح على ليدل نوغاد سي ليدل غي منسيو ولا غالي منسيو نتشا حاجة لا سالاد كاني نتشا خدم كيك ارجو بسم الله لا كريمة كي سعادي سكوار صافي نتوجس نخدم سكوار الكريمة نتاعي عندها سكوار
دركا نديرو معلقة سبيكولوس بيرة تاع بيسكوف. بيسكوت بيسكوف. كاش ركار لي بونوم ميشون. فوالا نديرو معلقة كبيرة سنانو في جولد اون كويير ا سوب دو بيسكوت با لي غات نو بيسكوف. بيسكوف سنانو شي طوح نديرو شوية هاكا شوية لي كومونتير Bravo Flora, merci. Regarde moi, tu y es caramel, caramel est une petite caramel fait maison. C'est déjà c'est jumet. Après vous allez mettre la pâte au spéculoos sur le micro-ondes. Alors là tu feras là. Oui je Maman, c'est bon comme ça? Oui. Comme ça. Voilà. Nina prêt, salam alaikum, shraki Nina. Elle a dit Nina, j'ai rien entendu pour la fête de Nina. Abna khadem toula la crème gayer de Nina, je suis qui la crème spéculoos, la pâte. La pâte. Comme le Nutella.
Merci, bus femme Kabyle. Aslama, une main bus femme Kabyle. Ah oui, tiramisu spéculoos, très bon, Marie Lopez. Mais et moi je fais le deuxième. Bravo Flora, merci Lola. Là c'est l'ordre de Fouya. Va créer menir. Non, tu m'as dit Flora. Ok. Je vais faire le gâteau, on dirait que je fais le gâteau. Maman, j'ai mis deux gâteaux. Genre, non, j'ai mis un seul, après j'ai coupé. Je remets le deuxième. C'est le nom. Des vrais chefs, un travail d'équipe. Bravo. Merci, Noara. Voilà. C'est Nanoula, Karim. Maman, après j'ai fait ça, je fais quoi? Karim. Ok. C'est Nanoula, gâteau. La crème. Lui, il est pour moi. Zulfirouz et Lola, je m'appelle pas Lola. Eh va, mais Lola. Merci. Mais tu y es qu'un jour, un jour. Je sais comment faire. Non. Après, je tourne. Il n'a pas de tourner là qui est Flora. Ah. Comme ça. Ok. Là, je mets les bouts. Lui, il est pour moi. Et je l'ai fait. Là, il n'y a pas de commentaire. Après, je mets... Ah oui, je mets ça. Haha, Flora, écoute ta maman. Alors, Tina, tu fais des milieux. Attends, qu'est-ce que tu fais? Vous préparez quoi, Flo? Aujourd'hui, on prépare des tiramisu. Maman, après, je mets quoi? Je mets ça? Non, la crème. Ah, la crème. C'est ça, la ouelle. Comme ça? Oui. Il me fait trop de la ouelle. صحيت علينا اماري ميرسي بوغ سي كونتي طوال تنمير بنزال قاطوني سا مليحه تينا سي تو القاطويه كي سايس لقو وحدت قاطويه كي انا يس القاطو يا قبلو انا غربي مش ما تجيش قاطو نعم انا يس القاطو يا هين استغفر وين سي بون
Et maman t'a encore envoyé. Merci Lina Amare. Merci. Elle a dit Tina, comment je peux vous envoyer des étoiles? Les étoiles, où est-ce que tu as dit à Tina? Après, je mets quoi? Je mets le truc là? Oui. Et après, je mets quoi? Moi, c'est bientôt ma finisse pour m'arrêter. Ah, ok. Allez, je vais faire un autre. Mais attends, tu seras mauvais pour nous faire des cas. Non, maman t'a encore envoyé. Elle t'a encore envoyé. Alors, assalamu alaikum, salihah. 150. Sahit Alina Amari. Amirka Bini, bravo, Lim. Ah non, t'as envoyé encore 200. Merci. Sahit. Merci, ma copine. Tina, gani tayshin dagi di France, ma tsahab nt mortos zmir mala. قالي تعيشين دايرين في فرنسا تفضى يمسك الاطوال دينا وكسر في شي درينا اتاكوي طاولوس ابرم دي دوموندي ما سي كونتي توا نغاسو نغ الى انورو الى دورو سي زورو سا ديبو نعم شغل تقشيشين شغل تقشيشين وقاس خلد القاطو يا دي بس انت روية كل حالة ذي دي وحمل غال وسخي يا كوي بس غاب يميتوي هكا يوك ميتوي Après, je mets ça. Après, je mets le gâteau. Maman, je mets la crème. Non, tu mets la crème. Oui, voilà, j'ai dit la crème. Mais c'est le gâteau. Oui, la crème. Après, d'abord la crème, après le gâteau. Je choisis la crème. Tiens, tu mets une petite culte. Comme ça, c'est beau? C'est beau! Après, je mets le gâteau. Ah non, je mets le gâteau? Je mets le gâteau? Oui. Lui, hein? Non, ouais, Guir! Mais lui, j'ai mis une fois, hein? Oui, une petite carte, le winner! Ça a l'air. Une masse. C'est drôle, Guir! روشيه اشوحي بيكولوس تاكيت جو شوح الفو سا ابري
أغرت شوية تريكونو تاع عين تخمض عطو عضالة نو Non, pas grave. تعلمون فيها خمة خلاص سي با غراف ولا وقفت نعط اوكي با شو فير ان بريسي دابور جو مي بسكوي الا دي جي انفي دو لي مانجي توت دو سويت جي فون تينا اش حكي قلتي تخدم غا تيراميسو تينا ايوا دو ماسكارفون وقعد غادي خصايا انا تورايا انا دي السومة صافي امس قال امي قال جلولة في الغز وفي النهاية جلول امي قارولاش ما دي كوا جلول امي قارولاش سي با غراف اسفهمي تا جلول عادي زولي شكرا عبدو سلام عليكم اش راكم عبدو الله ينورك vous êtes magnifique elle est belle merci merci pour les 300 étoiles Ah oui, bien, oui. Ente. Sahit Alina, Amarir. Merci ma copine pour les étoiles. Amika Ben Ibrahim. Attends, oui, encore 305. Amika Ben Ibrahim, Inch'Allah. بونسوار لي وي في فيرو رجوع رجوع لا لا يا لا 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 كيف تبوجي ازو في روجا كندا ازو في روجا السلام عليكم ميمون تو سوي ريستي ان سول هان تو سي خموس فلا كنت ميرسي ليندا صافي شغل كحمل على شغلك كاين با ابو اه وي كل شغل كاين شغل اللي لاق تخدم غادي تنوتني طويه مثلا نضيف الكاطو ديال ديا اخ اسي لي جي في لا après je rajoute les biscuits oui صحيت ابي ب 500 طوال تن ميرسي اوكي ميرسي Ici, il est où le... Oui, caramel et sucre de mer. Bah oui. Ouais. Bah c'est toi, ça, ta famille. Je me... Ah, on a que Mimi. Après, je mets la crème chantilly. Je suis chez une toile, tu m'en prends une terre, à mon imkan, je n'ai pas de front. Mais à la belle, bonche.
Ah, c'est pas grave. Après, je mets ça, maman? Oui. Alors, après, je vais aller pour manger. Ça va, j'ai le temps pour Joséphine. Après, je mets ça? Oui. Attends. Et là, quand on va la crème, on est. أوه. والحال العقليس يروح جوزيفين يا رسالة العقليس أنا كنت قشيشي نتوريا عندك ناسي وحلي ريف ري بوكسي هنا ناس ريف ري بوكسي أخي جمي سا الجوغ مكة يهمك بقى صعب زيت المي C'est pour ça que j'ai écrabouillé. Bravo, merci. Madame, je suis le signe facile. Tu vois. Moi, merci beaucoup pour tes recettes. Merci. De rien, Naïda. Naïda. Non, Nadia. Ah, comment bien. Ah, ben, Nadia. Nadia. Ezoul. Il me manque un gâteau, maman. Pour mettre soufflé. Regarde le caramel, hein. اه شو حيت واش وطح ماشي تقرضي في الليل كيت j'ai fini là je mets le spéculoos Lui c'est mon préféré parce que c'est le mien. Je l'ai fait ici. Trop beau. Alors attends, je suis les commentaires. Bien sûr. Alors on va ramener le dessert. Merci pour les recettes, Linda. De rien. Cœur blanc, ça va, oui. Merci pour les étoiles. Ezoul maman et sa fille, Ezoul Coca-Cola. Vous donnez envie de manger. Flora, passe-moi un verre. Pourquoi tu en fais 6? You want it. You want la crème. You get it. Bravo Flora, merci Perle. Il est où lui de Flora? Férouz. J'aime. Ok, merci. Maman, elle a écrit en arabe. Je marque tous les légumes. Ok, pas de problème. Donc le... Ah! Oblige, j'ai sauté là. Hésite, ha, ou clite, ha. Oblige. Où est-ce
طلوع صح الكرش يا سلطانة. كيف أصيب ذيك؟ شو؟ شو؟ ما أدري سيتي ولا فيت. Merci beaucoup pour tes gâteaux de rien. Attends. واحد الديسير. هايل. يولي. ولفت ولمت خمختي دو سيي سلقاطو ياكي لا بروشان فوا تي نخدم هاك النضال نوطي نتا لا روسيت بيانتو ان شاء الله هذا رمضان نقد نهقيا كل لي ديسير لسهره رمضانيه قلب اللوز كي نتحول على قلب اللوز تبغى لا سكوار سكوار تبغى الضغط اسيغ مغدا انيا تيراميسو عسلامين مخوخه بادي يا زفلان الزول عبد الحق لا سلامة بلا مزيان تفاز صالي كور بلو ان زوفلا ميرسي بلا مزيان ادم افيك بليزير ياسمين الزول فلام صحيت صرايا الزول فلام العسلامة ينام مفتيليو يا على كل شي كيم ليندا اتي يا اتي سمير ابري ميس مض شويه ادخل مع فيديو مشطوحه في الكوتيه هكا خاطر نتو راهي حما اتي يا غادي سمير ادخل مع فيديو مشطوحه تواليمت اها هكا مي زامي اكو نجا على سلامين مالينا بخير مرحبا بيك ارواحي راكي هنا عسلامين لينا بخي ارواحي تاكلي معايا راهم سته حنا اربعه خمسه زدت واحد الله يسلمك يا صالحه ميرسي عبد الحق الزلفه فرد السلام عليكم الزولة نادية سلاح العسلامة ينام ميرسي هواري بوغ فاطمة زول فلام أسيخ مغدا فاطمة تيراميسو أيت لولا صحيتها وتما ميرسي مي لا كريمة كيف غدا بنينان باي باي نرجوسة شكرا ليلة سعيدة وشكرا للتعليقات نتاعك عولا لينا ابري من قلبي ارواحي تاكلي صحيت ليندا برافو ميرسي عبد الحق هكا غي هاك نجا ميرسي بور لي زيتوال صحيت لينا اماري ميرسي بوكو بور لي زيتوال اكنيني تنمر فنوان متقيم يدي جوست خماد تيراميسو ياكي تعطي الغرا في اللون اسهيل غادي سمير ومن بعد دست خما فيديو مشطوحان الله يسلمك سترونغ ميرسي بوكو الزول في اللام العسلامه محمد بني ورت محمد ايت ورتي الله يبارك يا محمد عسلامتك ليندا بونسوار ليندا شكم يوغر شكازيم صداني هاي ما يلجي الاخر الزمان الزولة دافي العسلامة
اكاي هي الى اللقاء غدا ان شاء الله. رزق ما يربح لين، يقوم بيزو، باي باي.